Иахьатәи аамҭазы Аԥсны араионқәа рыҟны ачаи ахьхырхуа адгьылқәа рҵакыра рацәак идуӡам. Избан акәзар, аибашьра ашьҭахь напахьадкыламыз иахҟьаны ачаирҭақәа абна рхы иааны иҟалеит. Иҟоуп иара убас ачаи шьаҭанкыла иҵхны, иара аҭыԥ аҟны еиуеиԥшым ашәыреи ауаҭраҭыхи зааӡо. Иҳаҩсыз амшқәа рзы Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Ҭемыр Ешба араионқәа рҟны даҭааны ачаитә плантациақәа реиҭашьақәыргыларатә усқәа рымҩаԥысшьа зеиԥшроу азы агәаҭарақәа мҩаԥигон. Очамчыра араион аҿы уаанӡа 770 гектар рҟынӡа аплантациақәа ахархәара рыман. Араҟа иҿырхуаз ачаи Аԥсны мацара акәымкәа, уи анҭыҵгьы аахәаҩцәа ирыдыргалон. Аха иахьазы ачаи ахьхырхуа адгьылқәа рҵакыра шмаҷугьы, ачаи аарыхратә наплакқәа рхантәаҩцәа аплантациақәа реизырҳара рҽазыршәоит. Ақыҭанхамҩа аминистр Ҭемыр Ешба даҭааны игәеиҭеит ачаитә фабрикақәа рҭагылазаашьа. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭақәа рзы еиԥҟьарада зусура мҩаԥысуаз иреиуоуп Кәтолтәи ачаитә фабрика. Араҟа иахьагьы ачаи рыдыркылартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп, иҳәеит афабрика аиҳабы Роман Чкадуа. Ара ари афабрика 2000 тонна алшоит иаднакыларц, аха ҳара ҳақәгәыӷуеит 2000 тонна сынтәа аҟынӡа ҳазнагар. Ҳплантациақәа иҳамоу 255 гектар аҵаны иҳамоуп аплантациақәа, ну, сынтәа уанӡа иҳазнамгаргьы, ҽааныс аҵыхәа ихаҳгылоит иҵегь 500 гектар аҟынӡа аус шцола, ари афабрика иазхоу ачаи ҳауртә авозможность ыҟоуп. Ақыҭанхамҩа аминистр Ҭемыр Ешба ишазгәеиҭаз ала, аҳәынҭқарра ахадара ахылаԥшра арҭоит ачаи аиҭарҿиара аусхкы. Иахьа Аԥсны аҽаҩра аазышьҭуа ачаи 323 гектар ыҟоуп. Агәыӷрагьы ыҟоуп иааиуа ашықәс азы ари ахыԥхьаӡара еиҳа иацлап ҳәа. Ну, сейчас мы находимся в селе Лыхны, где Уажәы ҳара ҳаҟоуп Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан ачаи плантациақәа рҟны. Ачаи аиҭарҿиара захьӡу аусзуҩцәа ргәыԥ ҳадкыланы, ачаи плантациақәа реиҭарҿыцра ҳаҿуп. Ааигәа ҳаҟан Очамчыра араион, уаҟагьы ицоит аусурақәа. Араҟа аусурақәа рцашьеи Очамчыреи еиԥшӡам. Уи зыхҟьо аҳауа аҭагылазаашьа ауп, насгьы иахәҭоу афинанстә цхыраара ахьмаҷу ауп. Аха ус шакәугьы аусурақәа цоит. 4-5 гектар рҟынӡа ачаи аус адуланы ихҵәаны ирыцқьаны ишьҭоуп. Анаҩсгьы иацаҳҵоит ари аусура. Ачаи хухыртә еиԥш ирхианы иҟоу аҭыԥқәа рҟны арыцхә 20 инаркны иалагоит ачаи ахыхра. Аусураҿы иаҳԥыло уадаҩрақәаны иҟоуп ачаи рыцқьаны иахьыҟоу аҭыԥқәа рҟны ауааԥсыра неины ачаи ӷьычны иахьхырхуа. Рхала арыцқьара ашьақәыргылара рҭахӡам, имазеины ианырбалак иҿыхны иргоит. Ақыҭанхамҩа аминистр Аԥсны араионқәа рҟны агәаҭарақәа анымҩаԥигоз, иара убас дырҭааит еиуеиԥшым егьырҭ ақыҭанхамҩатә наплакқәа. Агәаҭарақәа рхаладырхәит аминистр ихаҭыԥуаҩ, араион ақыҭанхамҩатә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа, атехникатә маҵзурақәа реиҳабацәа уҳәа аарыхра знапы алаку гәыԥҩык аусзуҩцәа. Гәдоуҭа араион аҟны акәзар, иахьазы атрактортә станциа иахәҭоу техникала еиқәыршәаны, аусурақәа нап аркуп ҳәа азгәеиҭеит астанциа аиҳабы Лавренти Сақаниа. Иахьа нас ҳмеханизм еиқәшәоуп, аха акы заҵәык иҳазымҭаз абри ҳамш ауп, амш, абри маи мза ҳанылеижьҭеи, иахьатәи амш азыҳәан ԥшьымш заҵәык иҭысхьеит ауп, иацгьы ԥшьыжь ықәын, аха уахгьы-ҽынгьы ӡбароуп, узыцәаӡом. Абри феврали, марти рзыҳәан иаҳа ирацәаны иаҳцәаруеит апрели. Аха абри ҳалҭалаз аахыс убра бымза атехника еиқәшәоуп, аусура иаҿуп, қыҭа-қыҭа иахьа инеин ишышаны иркит, ҳахьынӡахьӡо абра 14 трактор иҭыҵуа, ҳарҭгьы ацәаӷәара ҳаҿызаауеит. Алаҵараҵәҟьа ҳауаҿу ҳарҭ иҳалаҳҵахт ҟалҵым, иашаҵәҟьа уҳәозар. Ацәаӷәара ҳахьӡаӡом, илазҵо ҳаҟоуп атехника, абра ирацәаҩӡаны ҳдоусы рхатәқәа рымоуп, ақыҭақәа цыԥхьаӡа. Ицәаӷәаны ҳәак ҽыла ҳанахыслак ишәҭаху. Анхаҩ бзиа дзыҟоу убасоуп. Ақыҭаҿы иаҳҳәаргьы, нас, иҟало сыздыруам, ирҳәо сыздыруам. Анхаҩы инхы знык ицәаӷәаны инеиуа, алаҵара азыҳәан ҳаизанеиуа, ииашам ҳаиқәшәаӡоит. Анхаҩ бзиа ацә имоуп, аҽы имоуп, дарбанзаалак. Сара хаҵак абра ааигәа дызбон, аҳәак ҽыла иаҳҭеит. Иара дааилан далаган ашаша алҵаны. Аҽагала абарҭ ирианы аҽқәа еиҭеиҳаит ҽагала. Урҭ ҳазеизеит. Шәа илышәҵо иҳаиҳәеит, абри иаҳа аекономика ҟанаҵоит ичқәыреит. Иаргьы заубап иҳан, абыржәы ааигәа слеин. Убас 3-4 сантиметр ҩеихьеит. Ачқәреи рриадлоуп излоу, уахыԥшалак хабалакгьы. Иԥсахынџьара зегьы. Ус дара ацырҳәагақәа шәымоу? Ус зегь рыла ҳаиқәшәоуп. Абылтәы ҳамоуп, ахьшьтәы ҳамоуп, ацәнаҭәақәа еиқәшәоуп, атракторқәа еиқәшәоуп, нас ари амеханизм ауп, иахьынҭаз акы мыхьыр ҟалаӡом, аха железо, Иаҳҭо ҳамоуп, иаҭәаны аҿынасырхоит. Иахьатәи аҭагылазаашьа шыжәбо еиԥш, абра Дәрыԥшь ақыҭа Кәарацхелиаа рхы ҳәа иашьҭоуп. Абра ҳақәгылоуп, ацәаӷәара иаҿуп зегьы. Иахьа амш аныҟала, атракторқәа радгьы араионқәа рахь иавалак ацәаӷәара иаҿуп. Аха иахьа ҩ-трактор абра ацәаӷәара шыцәгьоу, мшынчу жәбоит, иҭагьежьны ицәаӷәароуп Ганҟа мацарала. Ус аамҭала иуҳәозар, уажә иахьа ҳаха, нас, иахыԥахьоума, мамзаргьы Ахыԥара макьанагь уамак ыҟаӡам, аха иҳазар ауан, избан акәзар, хамш иҳанаҭомызт, уи азыҳәан ус ҳахиоуп МТС. Аԥсны араионқәа зегьы рҿы аҭагылазаашьа Аԥсны араионқәа зегьы абас иахьа ишыжәбо еиԥш, иахьа амш цәгьоуп, амш ауп иҳамоу, мамзар зегь рыла ҳахиоуп, адәылтәы ҳарҭеит, аҳәынҭқарра аминистр дахаҵгылан, даара аусура ҳаҿуп. Макьана вба ҳәа акагь ҳамам. Иахьынӡалшо ала, амш иҳанаҭар, ари амза ҳазҭоу ала алаҵарақәа зегьы наҳагӡарц. Планла ишарбо еиԥш ҳахьӡоит. Ҳахьӡоит, ҳахьӡоит. Ус нхаҩык уажәы иҭахозар, убри шԥаҟоу, дабадҵаалоз, шԥеиҳәо? Анхаҩы иаҳа изҭаху ҳҿыдиауа џьымҭан асааҭ 6 рзыҳәан аус уиуеит. Уажә уаҵәы уааи, уаҵәы ашьҭахь ааи, усҭоит ҳәа иасҳәар ииашаӡам. Избанзар, уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь ҳазҭоу амш цәгьахар ҟалоит, ани атрактор дазысыз ԥҽызар ҟалоит. Абас иахьнеиз ақыҭаҿы. Ааигәа-сигәа иҟоу абра иахьа ҩба исуп атехника. Егьырҭгьы акакала ҩба-ҩбала иауп. Ааигәа-сигәа иҟоу абри дахьзин зыҟаҵозароуп. Егьырҭ сара 14 рыла Бзыԥҭа иларкны Афоннӡа, нас амшын аҟәара иркны Хәаԥанӡа исахьзин сҿаӷәаҭ ҳәа уҳәар, ус ииашаӡам, иҟалаӡом ус. Ус ахәԥса шԥаҟоу, абылтәы шәышьҭоума? 2112 мааҭ иаԥсоуп агектар ацәаӷәара. Абылтәы шәышьҭоу, абылтәы. Зегь ҳаиҳәом, зегьы. Иара атракторист адтәалан зегь ҳаиҳәом, адгьыл зтәу азыҳәан. Ачаи атәы сахьалацәажәогьы хәыҷык сгәы сыхьуеит, аха Гәдоуҭа араион 700 десятин иҟаз, иахьа 100 десятинк рҿынӡа еиқәханы иҟоуп, иара уигьы ҳзыхьчар. Ахьчара даара ицәгьахеит, избан акәзар, ауаа амца ацрарҵоит, ирблоит, акра иаҿуп. Иахьатәи амш азыҳәан ачаи хҵәаны ахыхра иазхиоуп, 70 гектар десятин инреиҳаны. Хәыҷык ацхыраара ҳазрыҭар, иаҿу 100 десятинк рҿынӡа Гәдоуҭа араион еиқәҳархоит. Ус агрофирмакны иаҿу ыҟоуп. Агрофирмак аҿы, агрофирма ҳахьыҟаз убриоуп, ачаиҵәҟьа иахьа изманы иҟоу, Лхаа, Дәрыԥшьаа, Хәаԥ 10 гектарк лахьы арха ишьҭоу. Абарҭ ачаи иахьа напы зырку. Ус иҟоума, иаҳҳәап, макьаназы еиқәырхаратәы зҳәаз еиԥш, нас, урыцқьарагьы рнапы адукылар? Иҟоуп. Зынӡа абна хысны акәымкәа, Мамоу, инханы. Абна зхысзаргьы, ибылны ишьақәыргыларатә иҟоуп. Ачаи, шамахамзар, аԥхьасҭатәра аныхра даара иуадаҩуп. Гәдоуҭа араион ақыҭанхамҩатә усбарҭа аиҳабы Иура Кәарацхелиа анаҩс инеиԥхьеит араион анапхгара ацхыраара иҟарҵаз ала иеиҿкаау анаплакқәа рахь. Урҭ сынтәатәи раарыхра аҭагылазаашьа зеиԥшроу ирҭааз асасцәа иреилдыркаауан. Ԥсҭа ақыҭан 25-ҩык абри иҟазҵоуп абас зегь раԥхьа. Нас ацхыраара зегьы ирҭахӡам, ҳаргьы уажә аумақәа ҳаманы ҳаҟаӡам, аха апленка рзааҳхәҭоуп, уаҳа ишәаҳҭеи? Апленка, апленка ажәла аҳхәҭоуп, ажәла апленкагьы абас ацхыраарақәа ирҳәаз ҟаҳҵеит араион аҿынтә. Иҟазҵаз абра ақыҭаҿы хәҩык ҳазцхрааз ыҟоуп, егьырҭ 20-ҩык рхала рџьабаала иҟарҵоуп. Убыржәааны Гәдоуҭа араион азыҳәан даара гәахәара дууп, абас, иаарыхны абас ихырҭиуа. Зегьы абас теплицак, теплицак рымазҭгьы ақыҭақәа рҿы. Шьыри ус иахәҭоуп, сынӡа иҟазароуп. Изаманахон, аха. Ара ҩаҟәтәи рахьгьы абас ҩба гылоуп, ара арантәгьы убарҭоуп, иацы ара сыҟан, избон, уаагьы угәы иаахәо иҟоуп. Квадратный метр шаҟа уу? Ну, сейчас вряд ли такие цифры. Сначала уже брать 120 килограмм, зны ҿаҳәо через день. Зныкала. Через день. Через день. Нормально, супер. Да, нормально. Ну, потом больше будет, тепло пойдёт. Конечно. Уже макьана хьшәашәаран, амшқәа цәгьан. Аиеи, сынтәагьы митәык угәы иаахәо иҟам амшқәа. А позже нас больше будет. По сколько даёте вот сейчас, допустим? Вот по 100 сдавали, сейчас 80. По 100 сдавали. Дай бог. Ну, видишь, 100 сдают, посмотрим. Перекупщики поднимают. Иҳалшо ҳахәаԥшып. Ара абри игәылагьы абрагьы иҟаиҵеит, ҩаҟәтәарахь иҟаҵаны иҟоуп, ара нас. Ԥшь-теплицак ауп ара. Ари агәараҭаҿы абри иҿы ԥшьба ыҟоуп. Аҳа. Агьыс? Ҩба ара иалоуп, ҩба хәҭӡак ҳрыцхрааит, нас иҳалшоз ала. Егьыс ацхыраара ҳа ираҳамҭакәа егьысгьы иҟоуп ауаа рхала иахьыҟарҵо. 25-ҩык, 30-ҩык рҿынӡа. Ну, егьырҭгьы хәыҷык цхыраак раҳҭаргьы иҟарымҵо. Иҵегьы еиҳамхо, еиӷьымхои. Ну, сынтәа ҳарҭ иҳалымшаӡеит. Сынтәа иҳалымшеит, аха ҳаԥыхьа иҳалшап ҳәа соуп. Аиеи, абри нас ацәажәара аамышьҭахь абра саан, ахадагьы ҳаицәажәеит, акыр ҟазҵо бааԥсы ҳшәыцхраауеит анаҳҳәа, изҭахыз рацәаҩхеит, аха ҳара ҳамч ахьынӡаҟаз иҳалшаз ҟаҳҵеит, егьи абжьара нас. Иара уигьы араион ахада иҭабуп ҳәа иасҳәоит, арезервтә фонд иахыхны иҳаиҭеит. Анашаарыхра ус шәнапала акәыжьҭеи акраҵома абри, жәак-ҩажәак? 35 шықәса ҵуеит, 81-го года. Уажә сынтәоуп ианҳарҭа, егьыс ҳхала ҳаҿын. Сынтәатәи ашықәс ишԥа? Иҳарҭт апленка ахә, ажәла ахә, ашнур ахә, уалоуп. Уалоуп. Иргьежьит, ааи. Уалоуп. Ус иара анаша ахымҩаԥгашьа шԥаҟоу сынтәатәи ашықәс? Сынтәа иаҳа еиӷьуп ҵыԥх еиҳа. Аԥхареи аӡи, аӡы амамзар анаша ҟалаӡом, аӡи аԥхареи ауп иаҭаху. Абри абжәы, абри атеплица ааны 400 шьапы ыҟоуп, инахьгьы 400 ыҟоуп. 1100 шьапы. Инахьгьы даҽа ҩбаны исымоуп, уаагьы даҽа 800 ыҟоуп. Ус аура аҭбаара ду. Ари 30 метр аура амоуп, 8 метрак аҭбаара амоуп. Издыжәгалода иара ари анаша, нас, ахәаҩцәас? Ахәаҩцәа, нас, арынок аан ҳаманы ҳнеиуеит, уа аперекупщикцәа ааизышьҭоу иархәоит, ҳара по 100 инраҳҭо, дара 130, 140 ҳәа ирҭиуеит, уажә 80 рҟны ҳааит, по 80 ираҳҭоит. Уажәы ацхыраара ишәырҭаз уи ианбаргьежьтәу ҳәа? Август аҟынӡа ҳа ҳарҳәт, ҳара ирласны иҳаргьежьуеит. Сколько у вас вы можете максимально посадить? 20 тысяч, да? Ауаҭырҭых аамышьҭахьгьы уажә ҳахьыҟаз ижәбеит акәтқәа ахьырааӡо. Акәтқәа ирааӡо акәац злыҵуа акәтоуп, абройлер ҳәа изышьҭоу, 5000 цыра аарган иахьа акрырҿарҵоит, мчыбжьык ахыҵыхәала даҽа 15 000 ааргоит, ҩымз-хымз рыла ишьны ауаа иаархәаратәы, ирфаратәы убас ирааӡоит. Иаҳарак иахьа напы лакны ҳазҿу ачаи, ауҭраҭых, абарҭ роуп. Иахьа абри агәараҭа ҳахьыҟоу Жәандәырԥшь ақыҭоуп. Агәараҭа Џьугели Вова ҳәа дыҟан, ашәаҳәаҩ, иҷкәынцәа роуп, хҩык иҷкәынцәа, рџьабаауп абри абыржәы иаҳбо, ҳа ҳазхәаԥшуа. Ус аҷкәынцәа рымацара даргьы аҭаацәара иаламлаӡацт. Мамоу, урҭ макьана ҷкәынцәоуп ҳәа. Иҷкәынцәоуп, аҭаацәара иаламлаӡацт, аха абас рџьабаа ӷәӷәоуп иҟарҵо, пату ақәҳҵоит. Урҭ рҭыхааӡара ацхыраарақәа змаз дара арзаҳалқәак ҟаҵаны ишәыдҵаалама, мамзаргьы ус еиқәшаҳаҭрак шәыманы? Мамоу, иашоуп иуҳәо, абри аҳәынҭқарраҿы ацхыраара ҟаҳҵоит анырҳәа, ақыҭақәа рҿы аизарақәа ҟаҳҵеит, ауаа ҳрацәажәеит, акыр ҟазҵар зҭаху. Ҳшәыцхраауеит, ишәҭаху зегьы акәым, иахәҭоу нас, иахадыршәуа, изларцәаӷәо, иаархәо, иларҵо, ус еиҭарҳауа. Кредит ҳасабла. Аиеи, абас ҳахцәажәаз, арзаҳалқәа зыҩыз зегьы ҳазрымыцхрааӡеит, аха 15-ҩык иахьа уамак ҳаигәырӷьогьы ыҟам, аха иҟарҵаз ҳаигәырӷьоит. Иҟазҵар зҭаху рацәаҩуп. Гәдоуҭа араион сынтәа ацхыраара заҳҭаз 15 ҭӡы ыҟоуп, 15 группа. Ирҭахыз зегь ҳазрымҭазаргьы, иаҳарак иҳалшоз ала ацхыраара рзаҳҵеит. Иахьагьы уаҵәгьы иҭабуп ҳәа иасҳәоит ахада Ладариа Руслан Михаил-иԥа аԥара ҳазҭаз. Ҩба-хԥа ҭӡы рҿы ҳнеихьеит, егьырҭ аҭӡақәагьы ҳбап иҟарҵаз. 15 ҭӡы ҳазысҳәо, ухнеилак абас угәы иаахәаратәа ауаҭ рҭыхрааӡоит. Ус зегьы наплакқәас ауаҭ рҭыхааӡароуп. Ауаҭ рҭыхааӡароуп иахьа ҳазлацәажәо. Аԥсны ақыҭанхамҩа ахәҭа хада шьақәзыргыло акәны иҟоуп ачаитә, ацитрустә культурақәеи ашәыри ауаҭраҭыхи рааӡара. Насгьы атәылаҿы иҟоу аҳауа аҭагылазаашьа иалнаршоит ааглыхратә аалыҵ аизырҳара.